ӗҫтешӗмсем, ырӑ каҫ пултӑр хаклӑ тӑвансем, чӑвашлӑха чунтан юратакансем! Салам сире, хисеплӗ тӑванӑмӑрсем! Сирӗн умӑрта Аксу районӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулчӗ. Атьӑр-ха пирсе тепӗр хут алӑ ҫупатпӑр. Паян пирӗн те паллӑ хумхануллӑ кун Тутарстан Республикин Чӑваш наципе культури автономийӗ килес янипе Тутарстан Республикин культура министерстви пулӑшнипе чӑваш юррине юрлакансен Чӑваш шӑпчӑкӗ вуниккӗмӗш республика конкурсӗн пӗтӗмлетӗвӗ кӑҫал аслӑ вӗрентекен Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑранпа 170 ҫул ҫитнине халалласа иртет. Паянхи савӑнӑҫлӑ уяв программине эпир, Алексей Иванов тата Джулия Максюткина ертсе пыратпӑр. Тӑван чӗлхе, чӑваш юрри тӑван халӑхӑн нихӑҫан та иксӗлми ӑстан ҫӑлкуҫӗ. Ҫак ҫӑлкуҫран эпир мӗн ачаран тумламӑн-тумламӑн пӗлӳ илсе ӳсетпӗр. Тӑван сасӑран, тӑван чӗлхерен, юраран пирӗн ӑс-хакӑл, чун-чӗре вӑй-халӗ, кӑмӑл никӗсӗ аталанма пуҫланине манас марччӗ пирӗн. Уяв концертне уҫма Тутарстан Республикин Аксу муниципаллӑ районӗн пуҫлӑхне Камиль Камалович Гилманова сӑмах паратпӑр. Ҫак сцена ҫине хӑпарма ыйтатпӑр. Эсир тусӑмӑрсем тӑвӑлӑн-тӑвӑлӑн алӑ ҫупнипе. Также Владимир Викторович. Да. Уважаемые участники сегодняшнего фестиваля, самого Чувашский соловей, и название такое красивое, Чувашский красавица проходит. Действительно, это очень нужное мероприятие, потому что посмотрите, сколько талантов, столько вот красивых сегодня костюмов, просто вот загляденье. А сколько сегодня на сцене выступали ну, молодые дарования. Это надо все, надо, конечно, мы должны продвигать. Именно такие фестивали выявляют наших будущих талантов. Они, которые сегодня большие артисты, они тоже где-то в детстве пели, их замечали, потом продвигали. Именно это наша работа. Но что сегодня проходит фестиваль в нашем Аксубайском муниципальном районе, я очень благодарен Министерству культуры, которое спонсировало, и, конечно, при поддержке нашей ЧМК, и сегодня Самарейки Дмитрия Анатольевича нету, вот его первый зам боевой, Владимир Викторович здесь, Иванов. И ему спасибо, что действительно много сегодня и члены жюри, и много ответственных, особенно этот костюмный, Шевелев Чуваш фабрика, вот Маргарита Яковлевна, вам спасибо. Действительно, вот есть на что посмотреть, но глаза разбегаются, когда все смотришь на такую красоту. Я думаю, это красивый костюм мы увидим еще на нашем Уяв, наш Сабантуй. И вообще у нас в этом клубе проходит наш район национальный. Мы всегда на трех языках говорим. Нам всегда мы показываем все на своей национальной культуре, на трех вступлениях. И всегда даем возможность всем одинаково выступить на этой сцене. Ну и хотел сегодня сказать, наверное, огромное спасибо сегодня организаторам. Наверное, жюри было трудно оценить, потому что все номера красивые. Всем хочется. Я один раз посидел на жюри, я всем десятки ставил, меня потом выгнали. Поэтому там очень трудно работать. Но то, что сегодняшнее мероприятие проходит накануне такого праздника 1 мая, 9 мая, именно проходит в нашем клубе. Сегодня и дождь. Дождь, как вы знаете, к урожаю, к добру, богатству. И вот такой день. Огромное спасибо, что здесь на сцене, наверное, сегодня выступят лучшие из лучших, которые сегодня прошли. Но наверное, сегодня все победили сегодня. Если уж приехали в наш район, из других районов, из другой республики, они участники в этом фестивале, они победители. Ну а здесь, конечно, лучшие из лучших. Поэтому, я думаю, приятного просмотра. Я хотел поздравить наступающим праздником. Спасибо вам всем. Республикин Чӑваш наципе культура автономийӗн ӗҫ тӑвакан комитет ертӳҫине Владимир Викторович Иванова сӑмах паратпӑр. Я недавно разговаривал с Дмитрием Анатольевичем Самаренко, он большой вам привет передает, поздравляю. всех участников этого мероприятия. Во-первых, я хочу сказать большое спасибо Камилю Камаловичу, всем аксубаевцам, которые вот так вот радушно встретили нас, создали все условия, и все очень хорошо организовано. Наш народ очень талантлив. Я не хочу выделять только чуваш. Ну, вообще наша земля татарстанская, где мы проживаем, люди очень талантливые. И вот и мы, чуваши, показываем свой талант, свой и развиваем наши национальные черты, наши таланты. И хочу сказать, что пока есть вот такие люди, как вы, которые не равнодушны к своему народу, традициям, культуре, мы будем развиваться. И язык мы никогда не забудем. И свои традиции не забудем. Будем их развивать, передавать из поколения в поколение. Как жили вот все национальности нашей республики, татары, чуваши, русские и другие национальности, в дружбе, вот так и будем жить. Я надеюсь, ничто нас не разлучит. Потому что были Это все испытано, проверено временем и показало все, мы дружны, и нас никто не может разлучить. И всякие барьеры какие-то кто-то там придумывает, ну, не разрушит. Поэтому мы должны развивать, мы должны совершенствоваться, мы должны в этой дружбе, благополучии жить, творить, работать и воспитывать своих детей так же, как вот мы в дружбе живем. И вот я хочу простой пример привести. У меня есть друзья, вот такие как Камиль Камалович, глава Алькеевского района Шамиль Черемшанский, да? Ягудин Шамиль Глухач. Вот эти татары, они делают для чувашского народа больше, чем многие чуваши. Они немногословно, они делают, помогают нашему народу развиваться, создают условия. За это им большое спасибо. Владимир Иванович, сире залра хисеплӗ йышӑнма ыйтатпӑр. Палӑртса хӑварасшӑн, паян паха тӗрӗ курав йӗркеленӗ ҫулсӑр пуҫне ҫавӑн пекех чаплӑ тумсем те паха тӗрӗ ӑсталанкерсене питӗ пысӑк тав сӑмах каласа алӑ ҫупса ҫирӗплететпӗр. Тутарстан Республикин Аксу муниципаллӑ районӗ пулӑшнипе те чӑваш юррине юрлакансен Чӑваш шӑпчӑкӗ 12-мӗш республика конкурсӗ ҫакӑн пек чаплӑ иртет. Сире Камиль Камалович тата Аксу муниципаллӑ районӗн ҫӗре ҫинче пурӑнакансене тав сӑмахӗсем калатпӑр. Сирӗн юлташ ҫулсене малашлӑхӑн ҫутӑ ҫӑлтӑрӗ тата та хӗрӳллӗрех ҫутатса пытӑр. Сывлӑхӗ хавшаса пымасӑр малалла та умри тӗллевсене тӗрӗс-тӗкел татса пама пулӑштӑр. Юратупа телей яланах пӗрле пулччӑр, ҫывӑххисем юратчӑр, пӗлекенсем хисеплеччӗр. Хӑйне хисеплекен кирек мӗнле халӑх та хӑйӗн тӑван чӗлхине, культурине пысӑк пуянлӑх вырӑнне хурса хаклать. Пирӗн несӗлсем нумай ӗмӗр тӑршшӗнче тӗрлӗ йывӑрлӑх тӳссе чӑваш чӗлхине тата культурине аталантарса ӳстерсе пынӑ. Ҫапла, чӑваш шӑпчӑкӗ конкурса хапӑл туса йыхрава йышӑнса Аксу, Алексеевски, Анат Кама, Кайпӑҫ, Лениногорски, Нурлат, Павлӑ, Пӑва, Спас, Ҫарӑмсан, Ҫӗнӗ Шуҫӑм, Теччӗ, Элмет муниципаллӑ районсенчен, Ҫырчалли тата Хусан хулисенчен пултаруллӑ ҫынвӑрсем килсе ҫитрӗҫ. Халь ӗнтӗ сцена ҫине пултаруллӑ та ӑста чӑваш эстрадин купӑсҫине хыттӑн алӑ ҫупса кӗтсе илер. Александр Сорокин, купӑс сасси, чун уҫҫи. Александр Сорокин. Саламат Пардавандован Александр Сорокин пулчӗ. Тутарстан Республики Чӑваш наципе культури автономи уставӗн тӗп тӗллевӗ чӑваш халӑхӗн историне, культурине, чӗлхине тата ӑс-хакӑлне аталантарас ӗҫсене туса пырасси. Пирӗн халӑх пури-шурне сахал мар тӳссе ирттернӗ пулин те, хӑйӗн ӗмӗрхи культурипе ӗҫ-пулӑмне упраса аталантарса пыма пултарнӑ. Ҫав ӑс-пурлӑхӑн пӗр пайӗ капӑр тум. Унта чӑваш халӑхӗн пархатарлӑ илемлӗх туйӑмӗ, ӑс-хакӑлӗпе кӑмӑл-сипечӗ, ӑраснӑ тӗнче курӑмӗ тата этемпе ҫутҫанталӑк ҫураҫулӑхӗ сӑнарланнӑ. Уява саламлама Паха тӗрӗ фирмӑн ертӳҫин ҫумне Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Маргарита Яковлевна Павловӑна тата Паха тӗрӗ фирмӑн тӗп художникне Анастасия Васильевна Андреевна сӑмах паратпӑр. Тӑван ҫутса ҫак сцена ҫине хӑпарма ыйтатпӑр. Андрей Яковлевич. Хисеплӗ Камиль Камалович, хаклӑ инҫетри ҫывӑх тусӑмӑрсем, ҫыннӑмӑрсем. Пӗрремӗш хут мар эп сирӗн патӗнче хӑнарӑп. Мӗншӗн тесессӗн 2012 ҫулта 25 апрельте ҫак питӗ хитре занавес пӗрремӗш хут уҫӑлсассӑн эпир ҫакӑнта пулнӑччӗ паха тӗрӗ фабрикӑран килнӗччӗ ҫавӑн пекех. Ҫавӑнпа та мана питӗ кӑмӑллӑ тепӗр хут сирӗнпе тӗл пулма, сирӗн ушкӑнсене сире курма. Ҫав уяв ячӗпе сире пирӗн Паха тӗрӗ фирмӑн ертӳҫинчен Наталья Ивановна Посынкинаран питӗ хӗрӳллӗ салам илсе килтӗмӗр. Чӑвашлӑх вӑл пурнӑҫ виҫи, пурнӑҫ йӗрки, пурнӑҫ тытӑмӗ. Ҫакна пире мӑн асаттесемпе мӑн асаннесем, пирӗн несӗлсем темле йывӑрлӑ вӑхӑтсем пулсассӑн та сыхласа хӑварма тӑрӑшнӑ. Юррине, ташшине, сӑмахне, тӗррине. Эпир вара паянхи кун пурӑнакан ҫынсем пирӗн несӗлсен пуянлӑхне пӗтерес мар тесе тӑрӑшатпӑр. Паха тӗрӗ фабрика кӑҫал 95 ҫул тултарать. Ҫавна май эпир тӗрлӗ регионсенче куравсем уҫрӑмӑр, Тюмень, Екатеринбург, Пенза, халь Иркутскине кайма хатӗрленетпӗр. Паллах, тӑван республикӑра та пирӗн выставкӑсем уҫӑлчӗҫ. Сире вара, сирӗн ҫакӑнта краеведени музейӗнче курав пайӗн уҫӑлчӗ, ҫанта пырса курма сӗнетпӗр. Тата эпир каласа хӑварасшӑн ача-пӑчасемпе ӗҫлемелли пирки. Пӑхӑр-ха, мӗн чухлӗ паян пӗчӗк чӑвашсем ҫакӑнта чупаҫҫӗ. Мӗн чухлӗ пӗчӗк чӑвашсем хитре кӗпесемпе, тулли йӑл кулӑсемпе сцена ҫине тухса хӑйсен таланчӗпе пире савӑнтараҫҫӗ. Эпир те тӑрӑшатпӑр, ача-пӑчасен хушшинче пирӗн конкурс иртет «Асамлӑ тӗрӗ тӗнчи». Вӑл уже пирӗн межрегиональный пулса кайрӗ. Кӑҫал, сӑмахран, Челябинскран та хутшӑнчӗҫ. Аксубаево районӗнчен те хутшӑннӑччӗ пӗр ҫулӗнче. Ҫавӑнпа та эп сире чӗнсе калатӑп, Алексей Сергеевич, Камиль Камалович, Сергей Витальевич, эсир те хутшӑнма тӑрӑшӑр. Эпир ӑна декабрьте мӗн тӑватпӑр та, калатпӑр та. И апрель, вот 25 апрельте День чувашского языка тетпӗр, ҫавӑн чухне пӗтӗмлетӳ тӑватпӑр. Кӑҫал вӑл пирӗн наци библиотекинче иртрӗ. Тепӗр хут сире саламласа ҫак уяв ячӗпе, питӗ чаплӑ уяв ячӗпе эп сире сунатӑп ҫирӗп сывлӑх, телей, йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе пыма ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хӑват пултӑр сирӗн. Тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутарасла пултӑр сирӗн. Чӑвашлӑх нихҫан та ан пӗттӗр. Яланах ҫакӑн пек ҫирӗп пулмалла пултӑр, хитре, илемлӗ пулмалла пултӑр. Ӑшра та пирӗн хӗвел пултӑр. Пурнӑҫра та хӗвел пултӑр. Уяв ячӗпе сире. Анастасия Васильевна, Серегина. Яковлевна каларӗ ӗнтӗ, темиҫе пулнӑ тесе, анчах эпӗ пӗрремӗш сирӗн патра. Эпӗ уншӑн питӗ савӑнатӑп, питӗ пысӑк тав сире эсӗ пурришӗн. Пирӗн пата пырса ҫакӑн пек чаршав тутарнӑшӑн, Эп ӑна шутлама ҫакӑн пек курӑнать пуль тесе сцена ҫинче питӗ чаплӑ курӑнать тесе халь куртӑм та ӑнлантӑм. Эпир те пӑртак сире савӑнтарма тӑрӑшни курӑнать тетӗп. Ҫак Аксупаево тӑрӑхӗнчи Сурпан тӗрри ҫинче пирӗн хӗрарӑм малалла ачасене ҫӳлелле ҫӗклесе малалла тата ӳссе тӑрӑшса тата аталанса пыма пулӑшса пырать. Ҫавна кӑтартас тесе тӑрӑшрӑм эпӗ. Тата ҫӳлти хӗвел пире ӑшӑтса тӑрать. Ӑна та кӑтартас терӗм. Тав сире пурне те ҫакӑн пире йышӑннӑшӑн. Тавах. Здравствуйте, Анастасия Васильевна Маргарита Яковлевна. Мне пирӗн кӗтнӗ самант та ҫывхарчӗ туссем. Эпир пӗтӗмлетӗве те палӑртма хатӗр. Виҫҫӗмӗш вырӑна йышӑннисене халӗ чыслатпӑр. Виҫҫӗмӗш вырӑна виҫҫӗмӗш степеньлӗ дипломпа фольклор ансамблӗ номинацире Максимовсен ҫемье ансамбльне хӗр Якку ансамбле чыслатпӑр, тӑвӑла-тӑвӑлан алӑ ҫупатпӑр. Хӗр Якку ҫемье ансамблӗ виҫҫӗмӗш степеньлӗ диплом лауреачӗ. Ҫавӑн пекех сире тӑвӑлан алӑ ҫупни, саламлани ҫак степеньлӗ дипломпа. Ертӳҫи вара Кадюкова Елена Львовна. Мне ҫирӗннӗ ансамбле чыслатпӑр. Балан халӑх фольклор ансамблӗ ертӳҫи Охотникова Валентина Николаевна. Балан фольклор ушкӑнӗ ытларах Эдуард Яковлевна ҫав хушӑра ҫав самантра сӑн ӳкерӗнсе саламласа чӗнекенсем ҫакпа. Тепӗр номинаци «Вокал ансамблӗ». Виҫҫӗмӗш степеньпе ҫакӑн пекех виҫҫӗмӗш степеньлӗ диплома Ҫуркунне дуэт тивӗҫет ертӳҫи Уканеева Вера Викторовна. Ҫуркунне дуэчӗ. Ҫакӑн пек дипломпа Лидия Нураева тата Леонид Баркунов дуэтне саламлатпӑр. Ертӳҫи Нураева Лидия Андреевна. Ҫавна ҫутса сӑн ӳкермех Черетлӗ номинацие куҫатпӑр. Вокал соло номинации. Константин Иреверов, ертӳҫи Илифанова, Илифанова Алиса Олеговна тӑвана ҫутса саламлатпӑр. Виҫҫӗмӗш вырӑн Константин Иреверов. Нурла тата юрӑ тухатпӑр пирӗн пирӗн ҫӑлтӑрсене. Ҫак номинацие 13 ҫултан пуҫласа 17 ҫултисене чыслатпӑр. Вӗсене Дмитрий Никитин, тивӗҫет Дмитрий Никитин виҫҫӗмӗш вырӑн, ертӳҫи Якимова Нина. Виҫҫӗмӗш вырӑн Дмитрий Никитин. Ҫак номинацирех 18 ҫулпа 30 ҫулхисем хушшине куҫатпӑр. Унта вара виҫҫӗмӗш вырӑна Виктория Николаева тивӗҫет. Тӑвана сунатпӑр. Виктория Николаева. Алӑ ҫупса сӑн ӳкерместпӗр, хитре сӑн ӳкерчӗк асмалӑх пултӑр. Чӑваш шӑпчӑкӗ конкурсра. Тепӗр юрӑҫ вара вӑл 30 ҫултан аслӑраххисем хушшинче. Виҫҫӗмӗш вырӑна тивӗҫет Татьяна Григорьева. Татьяна Григорьева, виҫҫӗмӗш вырӑн. 30 ҫултан аслӑраххисем хушшинче. Виҫҫӗмӗш вырӑна йышӑннисене тепӗр хутчен кӑмӑллӑн алӑ ҫупатпӑр та саламлатпӑр та парнелесе тӑракан та эпир вара черетлӗ юрӑҫа чӗнсе ларатпӑр. Ӑна вара Хисеплӗ тӑвансем, сирӗн умӑрта халӗ ӗнтӗ Ҫӑлкуҫ фольклор ушкӑнӗ хӑйсен илемлӗ юррипе сире савӑнтарать. Кӗтсе илӗр! Пӗччен тӑвӑлакан Хаклӑ туссем, эсир манпа килӗшетӗр пуль. Ӗмӗрсем хушши чӑвашлӑха упракан тӑванлӑх юррисем халӑхӑмӑрӑн пуян аваллӑхӗ ҫинчен манма хушмаҫҫӗ. Вӗсенче чӑваш халӑхӗн кун-ҫулӗ, пулӑшлӑхӗ, тӑван чӗлхен иксӗлми пуянлӑхӗ. Вуниккӗмӗш хут ирттерекен чӑваш юррине юрлакансен Чӑваш шӑпчӑкӗ республика конкурсӗ те ҫак ӗҫре пысӑк вырӑн йышӑнать. Вӑл чӑвашла юрлакан ҫамрӑк юрӑҫсене ӳнер тӗнчинче малашнехи пысӑк утӑмсем тума пулӑшать. Халь ӗнтӗ вара сирӗн Анна Иванова. Сире вӑл хӑйӗн юррипе савӑнтарать, кӗтсе илӗр. Анна Иванова пулчӗ Малалла хӑйӗн пултарулӑхне Зоя Захарова сире парнелет. Ӗнтӗ вӑрман кашлать, вӑрман кашлать, туратран турата, ай-хай каяшать. Зоя Захарова Палӑртса каласшӑн аса илтереҫҫӗ, паянхи ҫак уява йӗркелесе пыма пулӑшакансем пирӗн чылай компани, вӑл шутра Паха тӗрӗ фирма. Унсӑр пуҫне Вискар компани тепӗр хутчен те алӑ ҫупарнӑ тӑвансем. Пирӗн паянхи спонсорсем вӗсем. Хаклӑ тӑвансем, эсир пурте ӑнланатӑр пулӗ, ҫак конкурсӑн пӗлтерӗшӗ хӑй тӗллӗн йӗркеленсе пыма пултарайман. Вӗсене йӗркелемелли ӗҫсем тахҫанах пуҫланнӑ. Вӑл ӗҫсенче Тутарстан Республикин Чӑваш наципе культури автономийӗн пайташӗсем, пулӑшаканӗсем нумай тӑрӑшрӗҫ. Сцена ҫине Тутарстан Республикин Аксу муниципаллӑ районӗн пуҫлӑхӗн ҫумне Александров Сергей Витальевича чӗнетпӗр. Тӑвӑн-тӑвӑн алӑ ҫупса ҫак сумлӑ сцена ҫине хӑпарма ыйтатпӑр. Ҫавӑн пекех саламлӑ сӑмахӗсене илетпӗр. Сергей Витальевичран. Пожалуйста. Уважаемые чуваши, сегодня действительно прошел у нас традиционный фестиваль «Чувашский соловей». И мы хотим поблагодарить и сказать всем спасибо, несмотря на такую погоду, все приехали, буквально все участники, кто заявился, все приехали и все великолепно выступили. И сегодня мы на сцене с вами видим только самые-самые лучшие номера. Любуемся их прекрасными голосами, их умением, талантами, прекрасными красивыми костюмами. И сегодня отдыхаем. И я с удовольствием с этой сцены хочу поздравить всех участников, то, что они выступили и добились своих успехов, показали себе счастья вам, любви и радости. И приступаю к награждению. Сергей Витальевич, пирӗн палӑртма калӑпӑр ҫитрӗ. Камсем-ши, камсем иккӗмӗш вырӑна тухнӑ? Пӗрремӗш пирӗн номинаци вӑл фольклор ансамблӗ. Фольклор ансамблӗсем хушшинче иккӗмӗш вырӑна тухнисене чыслатпӑр. Ӑна тивӗҫет Ҫӑлкуҫ ача-пӑча фольклор ансамблӗ ертӳҫи Ильдулова Людмила Ивановна. Ҫӑлкуҫ ача-пӑча фольклор ансамблӗ тивӗҫет. Иккӗмӗш вырӑна ертӳҫи Ильдулова Людмила Ивановна Таркашкина. Директор сидевшая сумма сцены ҫинче. Ҫав пекех пӗрле сӑн ӳкернӗ хыҫҫӑн эпӗ Таркашински ҫакӑнтах сцена ҫинче юлма йыхравлатӑп. Пӗтӗмпе пӗрле тӑрса сӑн ӳкерме. Ҫакӑнтах сцена ҫинче юлатпӑр на общее фотографирование, если по-русски сказать, да? Малалла. Ҫак номинацире иккӗмӗш вырӑна Ҫеҫпӗл халӑх фольклор ансамблӗ тивӗҫет ертӳҫи Савастьянова Людмила Уктияровна. Ҫитса чыса тата саламлатпӑр. Иккӗмӗш вырӑн фольклор ансамблӗсем хушшинче Ҫеҫпӗл халӑх фольклор ансамблӗ. Мӗнех малалла эпир куҫатпӑр вокал ансамблӗн номинацисем хушшине. Унта вара иккӗмӗш вырӑна тивӗҫет Илемпи вокал ансамблӗ ертӳҫи Ефремова Светлана Семеновна. Илемпи вокал ушкӑнӗ тепӗр хут алӑ ҫупатпӑр. Мне тепӗр ушкӑн патне куҫатпӑр ҫак номинацие. Иккӗмӗш вырӑна Шанчӑк вокал ушкӑнӗ тивӗҫет тӑван ҫупатпӑр ертӳҫи Охотникова Елена Геннадьевна. Шанчӑк вокал ушкӑнӗ. Иккӗмӗш вырӑн. Ҫакӑн пек иккӗмӗш вырӑна Илемпи вокал ансамблӗ тата Шанчӑк вокал ушкӑнӗсем килчӗҫ. Эпир вара вӗсене тӑван ҫупатпӑр, иккӗмӗш вырӑнпа саламлатпӑр. Еще одна номинация у нас. Общее фото с двумя номинациями. Еще одна номинация у нас по второй степени диплома. Сӑнӳкермен право ҫупатпӑр, хавхалантаратпӑр. Сергей Витальевич просим остаться здесь же. Эпир вара тепӗр номинацие пуҫлатпӑр. Иккӗмӗш вырӑнпах чыслатпӑр вокал соло номинацире. Чи малтан эпир парнесем парасшӑн. Ҫичӗ ҫултан 12 ҫула ҫитнисем хушшинче ӑмӑртнӑ юрланӑ конкурсантсене. Ӑна вара Дарья Наумова ҫӗнсе илет. Ертӳҫи Светлана Петровна Наумова. Дарья Наумова, иккӗмӗш вырӑн. Вокал соло номинации. Дарья, зала ҫаврӑнса пӑхнӑ хитре сӑн ӳкерчӗк. Ӳкерчӗк ҫаврӑнса сцена ҫинче ташӑна юлма ыйтатпӑр. Пултаруллӑ та маттур ҫамрӑк пикене. Пуҫлатпӑр ҫак номинацирех 13 ҫултан 13 ҫултан 17 ҫула ҫитнисем хушшине. Ӑна вара тивӗҫет Ксения Тумакова, ертӳҫи Тумакова Валентина Павловна, иккӗмӗш вырӑн. Ксения Тумакова, иккӗмӗш вырӑн. 13 ҫултан пуҫласа 17 ҫулхисем хушшинче. Эпир вара алӑ ҫупатпӑр, саламлатпӑр. Иккӗмӗш вырӑнпа. Ҫакӑнта сцена ҫинче юлман татпӑр. Ҫак номинацирех 18 ҫултан 30 ҫулхисем хушшинче. Эпир вара кунта саламлатпӑр Ольга Суриковӑна, ертӳҫи Кузнецова Елена. Ҫакӑ иккӗмӗш вырӑна тухать. Ольга Сурикова, иккӗмӗш вырӑн. Ольга Сурикова. Ертӳҫи. Ертӳҫи Елена Кузнецова, ертӳҫи те ҫак сцена ҫине. Мне ҫук пулсан малалла 30 ҫултан аслӑраххисем патне. Кунта вара парнене ҫӗнсе илет Зоя Захарова ертӳҫи Уханеева Вера Викторовна. Иккӗмӗш вырӑн вокал соло номинацире. Зоя Захарова. Эпир вара парнесене илсе ҫак сцена ҫинчех юлма ыйтатпӑр хутшӑнакансене, ҫӗнсе илнисене, парнене ҫӗнсе илнисене, иккӗмӗш вырӑна тухнисене тепӗр хутчен аса илтеретпӗр. Ҫичӗ ҫултан 12 ҫула хушшинче Дарья, 13 ҫултан 17 ҫулхисем хушшинче Ксения Тумакова ҫӗнсе илет, 18 ҫултан 30 ҫулхисем хушшинче Ольга, 30 ҫултан аслӑраххисем хушшинче Зоя Захарова тепӗр хутчен тӑвана ҫупатпӑр, иккӗмӗш вырӑна тухнӑ маттурсем. Тавах сире, Сергей Витальевич, сире залра хисеплӗ вырӑна йышӑнма сӗнетпӗр. Хаклӑ юлташсем, халӗ сире Шӑнкӑрав ятлӑ ушкӑн хӑйсен юррипе савӑнтарать. Кӗтсе илӗр. Тӑван алӑ ҫыпса паллах. Шӑнкӑрав ансамбль пулчӗ сирӗн умӑрта. Халӗ те сцена ҫинче каллех паха тӗрӗ кӗтсе илӗр. Во все времена одним из любимых и процветающих народных промыслов Чувашии было искусство вышивания. Прекрасное творение древних чувашских мастериц, дошедшее до нас из глубины веков, поражает взгляд красотой вышитых узоров и ювелирностью их исполнения. Народный костюм – это яркий феномен чувашской национальной культуры. В прошлом он сопровождал человека с рождения до кончины, связывая его с обществом, природой и всем мирозданием. Чувашский народный костюм не ушел в прошлое. В начале третьего тысячелетия он продолжает развиваться, являясь ценнейшей частью чувашской национальной и общемировой культуры подлинным произведением искусства. Ҫакӑнта паха тӗрӗ илемлӗ тумӗсем пулчӗҫ. Тепӗр калаҫмӑпӑр. Ҫапла ӗмӗрсенче упранса юлнӑ юрӑ-кӗвӗ пӗлтерӗшӗ пысӑк. Вӑл чӑваш культурине аталанма тӗреклӗ никӗс паракан тымар. Вӗсем урлӑ халӑх кун-ҫулӗ, философийӗ, ӑслӑлӑхӗ пирӗн куна ҫитнӗ. Чӑваш юрри мӗнле янӑравлӑ, чӑваш юрри епле черчен, чӑваш юрри ялан чунра вӑл. Юрлатӑп юрӑ ун ҫинчен. Ҫак сцена ҫине хитре юрӑпа, хитре сасӑпа, хӑватлӑ юрӑпа юрлакана чӗнесшӗн Вера Кашманова. Кӗтсе илсемӗр. Миҫе ҫул ку сцена ҫинче тӑман. Тархасшӑн юрӑ кӗтетпӗр. Пурӑнайман, юратмасӑр Ҫак ҫутӑ тӗнчере эп ҫунатсӑр, каясансӑр ҫук вӗҫеймӗп, ҫук вӗҫеймӗп тӳпере. Чунӑмра епле паян. «Янравлӑ сасӑ» фестиваль-конкурсра пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ пирки. Черетлӗ юрӑҫа ҫак ҫине чӗнес килет. Сирӗн умӑрта Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Светлана Яковлева Юра Салампе. Тавах, тавах. Ырӑ каҫ пултӑр, панӑмӑрсем. Сире тепӗр чун-чӗререн саламлатӑп ҫӗнтерӳҫӗсене уйрӑмах. Ҫавӑнпа та тӑванпа пуян пуласчӗ, юрӑ-ташӑпа пуян пуласчӗ. Ҫавӑнпа та черетлӗ юрӑ «Эй, тӑванӑм, тӑван». Сирте пултӑр. Ну, алӑсем.